3, 2, 1. Singing low while I pop a bottle off of ya. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, number drop it low. Mama called me. Pagi hari pukul 07.30, perawat datang untuk mengkaji kondisi pasien yang telah dirawat mulai pada tanggal 26 Maret, terhitung sudah 5 hari dalam perawatan. Pasien mengeluhkan pada pagi hari dahak yang begitu susah untuk dikeluarkan dan terdapat batuk yang cukup berat. Lalu, perawat mengkaji pasien. Selamat pagi, Ibu. Iya, selamat pagi, Suster. Perkenalkan, Ibu, nama saya Grace Amelia Martini. Saya mahasiswa dari Universitas Nurul Tarakan. Mulai pagi ini saya akan merawat Ibu dari pukul 7 sampai 14 siang. Kalau boleh tahu, nama Ibu siapa? Iya, salam kenal juga, Sus. Nama saya Ibu Nanda. Suster bisa panggil Nanda. Baik, Ibu Nanda. Bagaimana keadaan Ibu sekarang? Apa yang Ibu butuhkan? Ini, Suster. Semalam saya tidak bisa tidur karena saya batuk-batuk terus. Setiap saya batuk, dada saya terasa sakit. Dan saya juga susah keluar. Kira-kira ada tidak, Sus, cara yang bagus biar batuk saya keluar, Sus? Biar nafas saya enak dan darah saya bisa keluar, Suster. Oh, begitu, Ibu. Kebetulan sekali, Ibu. Saya akan memberikan edukasi dan tata cara batuk efektif. Apakah Ibu bisa bilang? Boleh, Suster. Baik, Ibu. Nanti Ibu untuk caranya nanti kita sambil praktekkan ya. Saya akan menjelaskan dahulu tata caranya ya, Ibu. Pertama, Ibu minum air putih hangat terlebih dahulu. Kemudian Ibu tarik nafas 3 kali. Tarik nafasnya dari hidung keluar dari mulut. Dan untuk yang ketiga, Ibu tarik nafas lagi sambil diangkat bahunya. Kemudian tahan 2 detik, Ibu langsung batukkan spontan. Begitu ya, Ibu. Tapi untuk mengeluarkan dahaknya, Ibu bisa menggunakan tisu Ibu. Begitu ya, Sus. Ya, Ibu. Baik, saya permisi dulu. Silakan Ibu Nanda istirahat kembali. Nanti saya akan datang lagi sekitar jam 10 siang untuk membantu Ibu mengeluarkan dahaknya dengan cara batuk efektif. Tidak lama, Ibu, kira-kira 5 menit, dan kita melakukannya di sini saja. Apakah Ibu Nanda bersedia? Iya, Sus. Apabila Ibu membutuhkan bantuan, silakan Ibu menekan bel yang berada di samping Ibu. Selamat pagi, Ibu. Iya, selamat pagi, Sus. Siang hari pukul 10.00, perawat datang kembali ke ruangan pasien. Selamat siang, Ibu Nanda. Masih ingat dengan saya? Siang, Sus. Iya, Sus. Ibu, sesuai perjanjian yang telah disepakati tadi, saya membantu Ibu dengan cara batuk efektif. Apakah sebelumnya tindakan ada yang Ibu inginkan atau yang ingin Ibu tanyakan, seperti buang air kecil atau air besar? Tidak ada, Sus. Baik, Ibu. Apakah bisa kita mulai, Bu? Bisa, Sus. Baik, Ibu. Pertama, Ibu minum air hangat terlebih dahulu ya. Pertama, Ibu minum air hangat terlebih dahulu ya. Pertama, tarik nafas dari hidung ya, Ibu.
ketiga, ibu tarik nafas lewat hidung, tahan 2 detik. Kemudian naikkan bahu ibu dan lakukan secara spontan dengan tetap menurun menggunakan tisu. Untuk selanjutnya, ibu bisa mempraktekkan batuk dengan cara 2-3 kali sehari. Kalau masih ada darahnya, dan dilakukan sebelum makan, agar saat batuk ibu tidak merasa muntah. Dan setelah ibu batuk, dilakukan tangan menggunakan hand rub yang ada. Ibu tanda setelah batuk efek tadi yang tadi